Nyandɔŋ Makir ë cɔl ŋa? Nyandɔŋ Makir. Adau? Adan ŋa? Adan ŋa? Akau? Akan ŋa? Kan Aliɛr. Aiwa. Nyan Akam Adut. Akam Ajɔŋdut. Nɔŋ raan Makir ë cɔl ŋa? Macar ŋa? Ajiëth ŋa? Aiwa. Agut Bɔc. Agut. Nyan ë duɔ̈r ajuɔ̈r, Agut Thiɛɛr. Aiwa. Aiwa. Nyan Makir. O jam yuadu tɛ̈ wut thok jɔl bɛ̈n lɔŋ, bï jɔl lɔny cath. Lɔŋ nyan de muk ayaŋ. Jalkë. Jalkë, jalkë. Jalkë, jalkë, no. Jalkë. Jɔl ya ŋuɔ. Bïth wa kuany, bïth wa ŋuɔt. Aloi dhuɔr apath, Agut Thiɛɛr. Adau bar miɔn. Adɔm man. Dɔm të wënë. Dau yen ë wun ŋa kënë? Ë wun ŋa kënë? Ë wun ŋa? Marɛc ŋa? Ë muɔny juɔ̈r ŋö Marɛc Deŋ? Ku nɔŋ yïn nyan tënoi? Ku nɔŋ raan Agut Thiɛɛr ke cɔl ŋa nhial? Ku yïn ë cɔl ŋa? Ë ŋa yïn cɔl Agut Thiɛɛr nhial? Ë muɔny juɔ̈r ŋö? Yïn wun tɔŋ riɛr? Path dɛ̈. Ë ka pol ɔk? Path dɛ̈. Ë cɔl ŋö wun, wundun? Wun ë cɔl Jiŋ Aliau. Jiŋ Aliau? Aywa. Ya Aliau lɔŋ nɔŋ Akɛɛr. Akɛɛr. Pan Akɛɛr. Wek ŋa kääc ke wek? Nyan thii ni ŋa? Adhil Deŋ. Deŋ ŋa? Ha? Deŋ Jɔk. Itiŋ Ajieth. Ja, nyan tënoi? Nyan tënoi? Nyan Akuɛth. Okay. Wek ni ŋa? Raan kääc ke yï? Ha? Ayuën, Ayuën ŋa? Ayuën Agut tɔ̈u na warai ku. Ha? Ayaudit. Aywa. Ayen ë thök, ha? Jalo dɔm bul jalo.